Ég ætla að fara aðeins yfir með ykkur hvernig við reiknum út fjölda uppbræðana. Ég ætla að byrja á reiknifalli sem er kallast fakt. Það gefur okkur fjölda uppbræðana á ákveðinni heild. Og við tökum sem dæmi. Ef við værum með 8 tölur, þá myndum við spyrja okkur á hve marga vegu getum við raðað þeim upp á mismunandi hátt öllum þessum 8 tölum. Og þá myndum við einfaldlega opna fakt reiknifallið. Seta 8. Þá myndum við að gefa okkur þá niðurstöðu 40.320 sem segir okkur að við getum raðað 8 tölum ef 8 tölur eru í boði upp á þetta marga mismunandi vegu. Kombireiknifallið aftur á móti gefa okkur upp fjölda uppbræðana ákveðins hluta af heild en án þess að röðin skipti máli. Og þannig ég útskýri þetta, ef ég var að athuga með ákveð marga vegu geti raðað 3 tölum af 8 og ég myndi byrja að velja tölunar 1, 2 og 3, þá myndi ekki skipta máli í hvaða röð þær kemur upp, sem sagt röðin 1, 2, 3 eða 1, 3, 2 væri einn möguleiki, ekki 2. Þannig að ef við gefum okkur að ég ætla að athuga ákveð marga vegu, ég geti raðað 5 tölum úr safni sem inniheldur 8 tölur. Þá myndi ég fara þessa leið, ég myndi opna það sem heitir kombin. Hér myndi ég setja heildarfjölda talnanna sem er í boði og við veljum þessa hérna línu, þá erum 8 tölur að ræða. En segjum bara ég ætla að velja sagt, 3. Á hvað marga vegu getið raðað 3 tölum af 8. Svona. Við myndum þá að fá niðurstöðuna 56. Permút reiknifallið, aftur á móti, þó að þessi svipa kombin, þá gefur það okkur upp þá niðurstöðu þar sem röðin skiptir máli. Og tækið þá aftur dæmi um þessa 3, ef myndi athuga með möguleikana á að röða 3 tölum 8, þá væri sem sagt uppröðunin 1, 2, 3 og 1, 3, 2, þá voru það 2 uppröðanir. Þess að röðin, eða til dæmis hlutverkaskiptan, myndi skipta máli í permút. Þá myndum við reikna þetta svona. Og eins og áður myndum við setja heildarfjölda talna hérna, 8. Við skulum áfram skoða að við ætlum að velja 3 af 8. Þá setjum við 3 hér. Ok, við sjáum að þetta gefur okkur mun stærri niðurstöðu. Enda er hægt að raða að þessu upp á fleiri máta. Svo er það margföldunarregla. Hún gefur okkur fjölda möguleika á því að velja einn þátt úr hverri heild. Það sem að nokkrar heildir eru í boði. Við setjum þetta svona á mannamál. Og til dæmis setjum við upp hérna 3 heildir, einar er með 4 í sér, einar er með 3 og einar er með 6. Við getum slítið á þetta sem föt. Ef við ættum 4 pör af skóm, 3 buxur en 6 peysur og ég myndi spurja sjálfum mig á hve marga vegu get ég klætt mig. Og þá var ekki neitt reiknifall að ræða. Heldur leysum við þetta þannig að við gerum bara jafnt og. Skór eru sem sagt, það eru 4 möguleikar að velja hérna skópar, þá setjum við bara 4. Það eru 3 möguleikar að velja buxur, þá margfalda ég það við þann fjölda möguleika. Og hérna eru 6 möguleikar að velja peysu og myndi ég margfalda þá sinnum 6. Þá myndi þá svarið. Þannig að við getum flækt okkur upp á 72 mismunandi vegu.
Svo er eitt hérna, val með endurtekningu og reyna að útskýra þannig að þetta gefur okkur fjölda uppræðana ákveðins hluta af heild eða alla heildina þar sem veljum og sama þáttin oftar en einu sinni. Svo útskýra þetta kannski aðeins frekar að ef við tækjum bara þessar hérna fjóra tölur og ég ætla að mynda sem þetta fjóra stafa tölu út úr einmitt, þess að velja mér fjóru sinnum úr þessari heild. En ef ég má velja með endurtekningu, þá þýðir það, til dæmis, ef ég vel einn sem fyrstu tölu, þá er eins og ég skilinni aftur. Og ég get sem sagt valið einn aftur þegar ég vel. Og ef við lítum á þetta þannig, sem sagt, í fyrsta skipti sem ég vel, þá eru fjórar tölur í boði, þá ger ég fjórir. Og ef ég lít svo á, að ég hafi valið einhverja tölu en skila henni aftur, þá eru þannig að í næsta skipti sem ég vel, þá eru líka fjóra tölur í boði. Og aftur þegar ég vel, þá eru líka fjórar. Og í síðast skipti sem ég vel, þá eru líka fjórar. Og þá fengjum við einhverja svona niðurstöð. Þetta er nú helstu leiðirnar í uppröðunum.